Marian. What's your Birthday, Tatay Digong. We all miss you. wow? Yes, indeed. Gimingaw. Next! Ay, naman, Abay, baby di ay. Dali, baby. Birthday, Tatay Digong. I love you. No? Mga bata, mag-ibawag yung kuhan sila. Happy birthday, Tatay Digong! Gimingaw na kay Minimo! Laban lang tay kay narami sa imong likod kanunay! Yes! Next! Happy birthday, Tatay Digong. May wish na makabalik sa kadiri sa Pilipinas sa labing madaling na panahon. O ako ang representante sa ASRC, o Eagle Security Riders Club. Alright, magpakalang ng Eagle Security Club! Happy birthday, Tatay Digong! Akong wish ni mo nga matagan o takagtaas ng kinabuhi o healthy nga lawas kay ikaw rabiausan nila. Naunta, makabalik na ka diri sa Pinas! Yes! Happy birthday, Tatay Digong! Bring home, Tatay Digong! We love you! Okay, magbaka na to! Next! Happy birthday, Tatay Digong! At 18 years old. Okay, thank you. Next! Happy birthday, Tatay Digong! I wish na makaulit ka na soon. And good health always. Bakbak, pag mo, no? Pasalamat ba? Happy 80th birthday, Tatay Diggs. Stay strong, stay healthy. Naarami sa imong likod, pirmi. Dili lang until dili pakuha na to balik si Tatay Diggs. Good birthday! Good birthday! Right, next! Ay, asa ka tayo? Nakita ka tayo? Wala? Oh, lingkod din ang squad. Balik tayo tatay. Balik tulas tatay. Lingkod tayo. Okay, sige. Happy 80th birthday, Tatay Digong. Unta, makabalik na ka kay daghan kay Kong diri tatay. Balik na! Kong Zero Day! Thank you. Alright, thank you. Next! Happy birthday, Tatay Digong, and more birthday. And I love you so much. Kami, taga Cebu, nagpaabot ni mong tanan. Alright! Tinuod. Birthday, Tatay Digong. Laban lang. Wala lang laban. Alright, no, kauli na sa tayo dito. Happy 80th birthday, Tatay Digong. Ang akong wish ay mong birthday, karon imong adlaw na tawhan. I hope nakatagaan ka o permanenteng may panglawas. And most of all, makaya na nimo ang imong mga pagsuway nga naabot. Kay sa tugingon dili ka nagkinusara laban kay imong laban usab namo. Happy birthday. Right, so... Next! Happy birthday, Tatay. At muli ang panahon nga makapasalamat ko nimo labi na sa tabang mo sa amunga sa panahon sa Yolanda dito sa Tacloban. And o pwede pa lang tay nga ipahuwag na ko ang 10 years sa akong kinabuhi para lang madugang sa imong kinabuhi. Happy birthday and we miss you so much. Di jud mi mo undang o di ka mabalik sa Pilipinas. We love you po. Alright! Next message. Grabe. Tay, happy birthday. Happy 57th birthday, Tay. Sa 2015 ron sa Cebu, kami na daw yung pero solid na 30 yung kumpara niyo, Tay. Happy birthday. Hopefully, makabalik na kasi sa Pilipinas. Happy birthday, Tay. Solid na 30. Right! Next, hinay. Hinay. Happy birthday, Digong. Diko. Pilipinas, yan mo na natin sa mundo. Magpulibang agad Digong sa dawat niya. Happy birthday nyo na. Alright! Okay, Ramon, bisan ka 1! Yeah! Laban
Palma para Tatay Digong! Palma.